SI forskeyti eru forskeyti sem við getum sett fyrir framan mælieiningar. Það er algengast að nota þessi forskeyti framan við metra. Við getum sett þá fyrir framan í nánast hvaða mælieiningu sem er. Þetta miðast við metra. Við gefum okkur að metri sé 1. Þá er 1/10 úr metra 1 desimetri, 1/100 úr metra er 1 sentimetri og 1/1000 úr metra er 1 millimetri. Ég ætla ekki að skrifa allar tölurnar. En eftir millimetra förum við að fara 3-0 alltaf, ekki 1-0. Þannig að mikrometri sem er næst er 1 milljónasti. Svo kemur nanometri. Og eftir nanometra, nanometri er sem sagt 1 milljarðasti, með 9 núlum. Svo kemur píkometri. Og svo höldum við áfram, ég ætla að fara hérðan og halda áfram hér. Á eftir píkometra kemur femtómetri. Síðan kemur attómetri. Septómetri, sem er lítil seta. Og joktó, sem er lítið usl. Joktómetri er sem sagt 1 sinnum 10 í mínus 24. veldi. Það er sem sagt 1 deilt með og svo 1 og svo 24 0. Við getum haldið áfram upp líka. Dekametri, hektómetri, kílómetri. Þetta er sem sagt 1000. Svo förum við að hlaupa á 1000 muniði. Næst fáum við mega, svo giga, svo tera. Við kannist í þessar tölur úr tölvumáli. Síðan ætla ég að halda áfram hér. Á eftir tera kemur peta, svo kemur exa, seta, sem er stór seta, og jotta sem er stórt y. Og jotta er sem sagt 1 sinnum 10 24. veldi. Það þýðir 1 og svo 24 0. Þannig að þið sjá að þetta er orðnir ansi stóra tölur. Þið takið líka eftir því að hér erum við með lítið p. Hérna var lítið p, hérna er stórt p. Lítil seta, stór seta, y og y. Stóru stafirnir er almennt þegar við erum með tölur sem eru stærri en 1, en litlu stafina þegar við erum með stafi sem eru minni en 1.